Patu'u, palawa, pataas, pababa'. Bihadtu in dirihil kaymu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala space ha lawm sin pakubulan mu. Laung sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, pag-ig sin tau naghatud kaymu mawn sa pa lahad mu, karungugan mu pa in sagutsut sin amu in taumpa' nila, karna' mu na sila pa ahli nila, yaun na dumatung kaymu in duwa malaikat, Munkar iban sin Nakir. Biya' sin hadith kiyabayta' Imam Muslim, عن أنس بن مالك قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الميت إذا وضع في قبره إنه ليسمع خفق نعالهم إذا انصرفوا. Laung sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, sabunnal tuud, in mayt apabila siya kiyabutang na pa lahad niya, yaun na siya tiyabunan sin imam iban sin tau in kubul niya, pag-ig sin manga tau maghatud kaniya, karungugan niya na in amu in katingug sin tumpa' sin amu in siki sin manga tau naghatud kaniya, dumatung na mawn kaniya in Munkar iban sin Nakir. Tanyahun na kita manga palangguan ha agama Islam. Sabab amu yan in duty sin Munkar iban sin Nakir, tanyahun kita ha lawm sin kubul. Bang in kaunan ta bar-ibadat ha waktu ta ha dunya, makabiti kita ha lawm sin pakubulan ta, in pangnanaman ta, biya' da kita nakatug. Nakabati', pagbati' ta yaun na in Munkar iban sin Nakir, nagpasalupa sarayaw-rayaw na dagbus. Sarta' hamut biya' sin unu, di' kasipat. Iban sin pangasubu, من ربك؟ Hisiyu in Tuhan mu? Saruun-duun simambung. Sabab pamilyar kaniya ha waktu sin kabuhi' niya. ربي الله. In Tuhan ku Allah. ما دينك؟ Unu in agama mu? ديني الإسلام. In agama ku agama Islam. Hisiyu in usug piyara kaniyu mamayta' sin agama niyu? هو رسول الله صلى الله عليه وسلم. Siya na in Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nabi ku. Biyadiin kaingat mu in siya nabi mu? قرأت كتاب الله وآمنت به وصدقته. Sabab biyassa ku in kitab sin Allah, sarta' piyarachaya ku, kiyahagad ku, iyaagad ku bang unu in piyagdaakan niya. Allahu Akbar. Wayruun malipas dayn ha manga susualan sin Munkar iban sin Nakir, kiyajawaban niya saruun-duun. Sabab mayta'? Sabab biyaksa siya ha waktu siya ha dunya, sumumba pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sarta' piyagawgut sin Allahu Ta'ala in amu in jajawaban niya yadtu. Jajawaban niya ha susualan sin Munkar iban sin Nakir, biya' sin parman sin Allahu Ta'ala, يثبت الله الذين آمنوا. Pagawgutun sin Allahu Ta'ala in amu in jajawaban niya ha manga bariman ha waktu sila tanyahun ha lawm sin pakubulan. Di pa ha dunya na ja sakaratul maut, makalapal na siya sin kalima la ilaha illallah, sabab sin piyagawgut sin Allahu Ta'ala ha lawm sin pangatayan niya, damikkiyan ha lawm sin liyang lahad niya, kajawaban niya in katan pangasubu sin Munkar iban sin Nakir kaniya. Ha sabab yadtu, in manga malaikat ha taas sin ayan, yaun nagdurumul, nag-atud kaniya, mag-witness bang unu in kahalan niya ha lawm sin kubul niya, simasaksi' katan, magtuy na manawag-tawag in ha taas sin ayan. أن صدق عبدي. Bunnal in bayta' sin ipun ku yan, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pakulangan niyu na siya ha kulangan ha lawm sin surga'. Patamungi niyu na siya sin panamung ha lawm sin surga'. Sarta' ukaban niyu na kaniya in lawang harap mawn pa surga'. Allahu Akbar. Bisan siya nagtatagad-tagad ha lawm sin kubul niya, ha kiyamat sin dunya, sumagawa' in palasahan niya ha lawm sin kubul niya, روضة من رياض الجنة. Amura in napamung sin tau yaun, laung niya, يا رب أقم الساعة. Ya Allah, tinduga na in hari kiyamat, ha supaya aku makakadtu na pa amu in kasannyangan ku kakkal ha lawm sin surga'. Allahu Akbar, manga palangwan ha agama Islam. Hangkan na hi Uthman radiyallahu anhu, ha waktu masabbut in surga' iban sin narka', labi na in narka' di' siya tumangis. Sa' bang masabbut kaniya in siksa' adab ha lawm sin kubul, saruun-duun timangis hi Uthman radiyallahu anhu. Na inu-inu in manga sahaba, "Ya Uthman, mayta' bang masabbut in surga' iban narka' di' kaw tumangis? Sa' bang masabbut in siksa' ha lawm sin kubul, timangis kaw." Laung sin Uthman radiyallahu anhu, "Sabunnal tuud, diyungug ku in Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, umiyan siya, إن القبر أول منازل الآخرة، فإن نجا منه ما بعده أيسر منه، وإن لم ينج منه فما بعده أشد منه." Laung hi Uthman radiyallahu anhu, timangis sambil mabasa' in amuin pungut niya sin luha' niya. Sabab sin pagtangis niya. Hangkan aku timangis, laung niya. Sabab diyungug ku in Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, umiyan siya, in kubul, amuna ini in panagnaan naugan ta harap mawn pa adlaw akhirat. Hisiyu-siyu in ligtas ha siksa' adab sin kubul, mapuas niya yadtu, very easy na yadtu kaniya. Maluhay na yadtu katan kaniya. Sa' hisiyu-siyu in di' makaligtas ha siksa' adab sin kubul, puas sin kubul yadtu, in amuin puas niya labi pa in sigpit niya, manga palangwan ha agama Islam. In manga tau barmaasiyat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, malisu' mag-ibadat pa Tuhan, damikkiyan tanyahun ha lawm sin pakubulan niya. Yaun na in Munkar iban sin Nakir, nagpasalupa sangi'-ngi' na dagbus. Asal pa makiput in kubul, asal pa tigidlum in kubul, gam mayan magkikiput biyagbahasa, laung sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, gipitun siya sin lupa', sambil imaksyon in Rasulullah magliyu laung niya in duwa gusuk niya. Biya' ini. Allahu Akbar. In gusuk ta ha tuu, sumud pa gusuk pa lawah. Subhanallah, sabab sin kusug, sin gipit sin lupa'. Ha tau barmaasiyat pa Allah, bang siya di' mangayu' kaampunan pa Tuhan Rabbul Alamin. Yaun na in Munkar iban sin Nakir mananya kaniya. Iyasubu siya, "من ربك؟" Hisiyu in Tuhan mu? In sambung niya, "لا أدري." Di' ku kaingatan. "ما دينك؟" Unu in agama mu? In sambung niya, "لا أدري." Di' ku kaingatan. "من نبيك؟" Hisiyu in nabi mu? Bihadtu in sambung niya, di' niya kaingatan. Ampa na tumawag dayn ha taas sin ayan, "Puting sin ipun ku yan." Main kana waktu siya ha dunya, kiyapasampayan siya sin risala sin Islam. Sumagawa', wala' niya biyugbugan in pagdaakan sin Islam. Pakulangan niyu na siya dayn ha kulangan ha api narka' jahannam. Sarta' ukabi niyu na kaniya in lawang harap mawn pa api narka' jahannam, in pasu' sin narka' jahannam, sumud na mawn sin pakubul niya. Sambil nakaiyan in tau yan, "يا رب لا تقم الساعة." Ya Allah, ayaw na atindungan in hari kiyamat. Sabab mayta'? Sabab in susungun niya, labi in sigpit niya, labi da in siksa' ha lawm sin adab sin kubul niya. Manga palangwan ha agama Islam, yadtu in kahalan sin manusiya' ha lawm sin pakubulan sin kita, amu in wala' kikita' sin mata ta, sumagawa' parkala' ghaib, asal biyayta' katu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, biyayta' katu' sin panghu' natu' Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, amu in di' maglapal kabtangan sin hawa napsu niya buat malaingkan wahi kaniya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mura-murahan manga palangwan ha agama Islam, bang man kitaniyu katan hidayatan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, patattapun kita ha lawm sin agama ta, agama Islam, pasubun kita mawn pa amal ibadah, sambahayang, puasa, katan amal ibadah, pasubun kita, labi-luba na magturunggu na in bulan Ramadan, ha bang mayan abutan sin kabuhi' ta, in kita katan ha lawm sin siha, iban afiyah, iban mapakay ta in kapin sin kabuhi' ta di ha dunya pa pagtawbatan pa Allahu Ta'ala, iban pa mahugbug ha pardaakan sin Tuhan Rabbul Alamin, sarta' hukaw dayn ha manga piyanglangan sin Mahasuchi Mahatinggi Allah. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا للإسلام والإيمان. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Manga palangguan ha agama Islam, pangayuun natu' duwaa pa Tuhan natu' Rabbul Alamin. Ha bang mayan tunyukan in pangatayan ta pa agama Islam, sub ha daakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pagugutun in pag-iman sin kita. Sabab in pangatayan ta ini بين أصبعين من أصابع الرحمن. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, maluhay magkapalling in pangatayan sin kita. Maluhay magkapalling in pangatayan sin kita. Hangkan na in panghu' natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nag-advise niya katu' subay ta daran panginduwaahun pa Allahu Ta'ala, اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك. Ya Allah, ikaw in magpapalling sin pangatayan, pagauguta, patattapa in pangatayan namu' ha agama mu, iban ha hinang pagtaat kaymu, ya Allah. Daran natu' yadtu pangayuun pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayaw kita masumu mangayu' duwaa pa Tuhan. Bisan unu bahasa kahatihan sin Tuhan ta Rabbul Alamin. Mangayu' kita kaampunan dayn ha katan dusa nahinang sin kita. Sabab in kita manusiya' sadja, tattap magkalaung iban sin magkasa'. Sabab in apu' ta Adam alayhi salatu wassalam, panagnaan manusiya' piyapanjari sin Allah, ha waktu siya piyasud pa lawm sin surga', piyapagtuhul baya' na siya sin katan, amura liyang siya dayn ha kahuy, sumagawa' nalanggal niya, sa' wala' siya timattap ha hinang dusa, saruun-duun mangayu' siya kaampunan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bihadtu ra in kita manga anak apu' Adam alayhi salatu wassalam, daran kita magkasa', daran kita mangayu' tawbat, kaampunan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, bisan pa biya' diin na in laggu' sin dusa ta, taud sin dusa ta, bang ta pagtawbatan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, saruun-duun taymaun yadtu sin Tuhan ta Rabbul Alamin. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه، صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. آمين يا رب العالمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات وقاضي الحاجات يا رب العالمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك. يا أرحم الراحمين ارحمنا، يا أرحم الراحمين ارحمنا، يا أرحم الراحمين ارحمنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم والله يعلم ما تصنعون. وأقيموا الصلاة.